SAMARAM LOUKHONG MAKHADA LOUSI CANAL gi SYPHON ama ising yadabadagi ATOPPA MAPHAMDA ising CHENKHIBANA MARAM OIRAGA LOU Pari Lishing ama Henna LOU Uba Yadre HAINA KHONGJOM Ideal Club ki WANGANGLOI MUTUM SHANTA na PHONGDORAKLI KHONGJOM Police Station maningda leiba WANGBALDagi horaga LOUSI fauba ising pinabagi-damak semliba canal amadi SAMARAM LOUKHONG ani gi tainafamda saba mini dam makhongda Pangthokpa paugi mifam amada wafam asi mahangna phongdokhibani paugi mifam aduda mutum santana hai khongjom turel haina khangnaba khong asidagi horaga SAMARAM chingtham amadi tentha fauba cheliba maikai asomgi lomi miyamgi amata ngairaba SAMARAM LOUKHONG gi makhada saba LOUSI CANAL gi SYPHON ama ising yuraga leirei SYPHON asi athubada semjinaba Manipur lenga ki Water Resources Department ta aiba cherol kyarak hana pirabasu hanjin aiba cherol pidunu wakalabasu thabakta onthoktana leidi SYPHON asi kaibana maram oiraga khongjom gi makha thangbada leiba khongjom SAMARAM chingtham amadi tentha gi local kaya ising phangdabana low panba yadre hairiba SYPHON asi numinini faubugi manungda mari leinaba singda semjin bidrabadi SYPHON asi thugairaga low uba yanaba semjilagani chahi fadriba SYPHON asi quality maintain tawdabana maram oiraga kairakpadagi low Pari Lishing ama Henna low uba yadana leirei ising phangdabana maram oiraga low uba yadabagi awaba mayoknariba lawmi singna SYPHON asi thugairaga hana leiramba canal adugi phibamda thamgani haina ngasi Thoknarakpani SYPHON asi lagliba tangkon gamathoi fawbada mari leinaba authority na semjin biu karigumba hairiba matam asi fawbada semjin bidrabadi maduda thorakpa aphapata pumnamak Water Resources Department amadi Manipur lengang na pugadabani loina na hairiba mafam asi low uba yanaba semjindrabadi LOUSI CANAL gi ATOPPA mafam singda department ki oiba thabak thorom singsu thingjillagani haina santana makhatana phongdokhi khongjom Maning the labor, Lokon sing, SAMARAM gi Lokon sing, Chingham gi Lokon sing, Amati, 10 half of the way up a Lokon, to give a parks over, Low Pari Lishing, Amagi Matata Lishing, and Igi Matata area, Sina, High River Logs, Palaga, Chavan, Maram, Chavani, Aduna Maram, where High River Gerel, Asi, give Matakas Habiramba, Tong Asina. Quality Yahoo daba dun maram where Kaiban maram where high river mafam sing as a low Uba Yadaba, Amadi Hosik, low Ubagi season, Matam Lakumatam, the Longi sings, and Wana labor, Matam Asida Equina, local club, identity club na, department sing result Raga, she is Adana Tobiona, Haidana Equina, as a consider high river the gi, Hosik Pobuda Madugi, Laitok nation to the labor the gi, high river, Canal Ase, LOUSI CANAL, high river. Hana leramiba phim aduda khongjom gi phunjasing na hogalaga hairiba si canal se phunjalaga hana gi khongmaram adu thammaga ekoi lau unaba ekoi sem sagani haidranga si ase ekoi lomi mayam na ekoi mafam asida hawraga irang ase ekoi press meet tawjabani